Arkadaşlar hepinize selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün evden nasıl para kazanırsınız? Telefon tamiri yaparak, bilgisayar tamiri yaparak nasıl para kazanırsınız? Bununla alakalı konuşmak istiyorum. Görüyorsunuz 2 tane telefon var elimde. Hatta şunun modelini bile bilmiyorum daha. Bunların her birinden 150 lira para kazanacağım. Yani 200 lira. Bugün herhangi bir işçi gidip bütün gün çalışıp da kazandığı para belki 200 liradır. Bilmiyorum. Ben şu an bu ikisini değiştirip hem de özgür hayatımı yaşayıp elimi kolumu sallayarak gidip malzememi alacağım. Tabii ki bu zamanla olacak bir şey. Bir anda olmaz bu şekilde para kazanmalar. Çünkü pandemi dolayısıyla aslında benim dükkanım vardı. Pandemi dolayısıyla dükkanımı kapattım. Ve işimi evime taşıdım. Müşterilerimi evime taşımaya çalıştım. Aynı zamanda etrafımdaki insanların hepsine söyledim. Sonuçta dünyada milyarlarca insan var abi. Ülkemizde de nereden baksan 100 milyon insan olduk. Hepimizin semtinde birçok insan yaşıyor. Hepsinin cebinde de cep telefonu kesinlikle var. 5 tanesinin 3'ünde bilgisayar var. Tablet var. Bunların tamirleri hemen hemen aynı. Bilgisayar biraz daha karışık ama telefon tamiri dediğimiz şey en fazla ekran arızalanır. Şarj soketi arızalanır. İşte kasa eğilir, bükülür. Bunları değiştirirsiniz. Bunlarla para kazanabilirsiniz. Şimdi bugün marka model şu J7 Pro, fakat bunun markasına hemen bakıyorum. Modeline daha doğrusu. Büyüteçle bakacağım. Hatırlamıyorum modeli. Arkada yazmıyor ne yazık ki. Bunu nasıl öğrenebiliriz? Evet, kapağı söktüğümüz zaman öğreneceğiz. Onu da başlıkta yazarım ama şu an bilmiyorum, açıkçası doğruyu söyleyeyim. Bunları tamirini yaptıktan sonra cebimize 200 I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.